Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di nama Allah Subhanahu wa taala ini. Hadirin tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kerana telah memberi kesempatan untuk kita berada di rumah Allah Subhanahu wa taala ini yang akan saya kupaskan sedikit berkaitan dengan tajuk khutbah yang akan disampaikan pada hari ini, yaitu berkaitan dengan memahami hakikat insan. Hakikat insan yaitu manusia. Kita ini yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semua yang berbahagia, dapat kata Rasulullah SAW yang bermaksud orang siapa berkata-kata walaupun dengan perkataan diamlah. Tetapi imam mengatakan khutbah, maka niscaya jadilah pada dia. Dari itu, jika kita diam dan dengarlah sesuatu dan Allah, bukan kita mendapat rahmat Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapat mengucapkan nikmat kehidupan, dapat merasai nikmatnya makanan, dapat merasai nikmatnya menghirup udara yang sempurna, dapat merasai nikmatnya berjalan. Tidak seperti mana saudara-saudara kita yang terlantar di hospital. Tidak seperti mana yang dihadapi oleh saudara-saudara kita yang terlantar mereka di rumah-rumah mereka. Oleh kerana Allah Subhanahu wa taala ujikan mereka dengan kesakitan. Oleh kerana Allah Subhanahu wa taala mengujikan mereka dengan ujian yang besar. Salah satunya ialah menghadapi saat kesakitan, saat penyakit yang menyebabkan kita tidak dapat makan, kita tidak dapat berjalan, dan kita tidak dapat menikmati nikmat-nikmat rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Dan yang paling istimewa, Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan kita ini manusia dengan sebaik-baik rupa dan kejadian. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala memuliakan kita semua berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Tin ayat 4. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maksudnya, sesungguhnya kami telah menciptakan bersungguh-sungguh dan usaha yang jitu. Tidak Tuhan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, kemuliaan dan keagungan perlu dipenuhi dengan cara-caranya. Yang pertama tidak lain dan tidak bukan. Kita perlu yang pertama sekali beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar. Bukan kita hanya sekadar mengaku Islam, mengaku Allah nikmat tersebut dengan betul dan sebaik-baiknya. Di samping mensyukuri, kita juga dituntut untuk memahami tanggung jawab terhadap diri kita sendiri dan tanggung jawab kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tidak dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Marilah kita bermuhasabah kepada anak-anak remaja yang kita miliki. Yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adakah kita senjata memantau perjalanan kehidupan mereka? Sama ada kita senjata menatap mereka atau sebaliknya? Atau mereka dan para seluruh jemaah yang berada di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini akan sama-sama kita berusaha mencarikan diri kita dan keluarga kita serta masyarakat kita senjata berada dalam rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada masa. Mudah-mudahan kita selamat di dunia dan di akhirat kelak insyaallah. Oleh itu marilah kita sama-sama tingkatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara cara-cara untuk kita tingkatkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, hendaklah kita senantiasa menjaga